Neqit nunanit allaneersut ukiortaamiit akitsuutaarukkaluartut ilai suli akitsuuteqarput. Taakkuli maanna misissorneqaleruttortut Pilersuisumit paasissutissiipput. Sulisutsinnut akit tamarmik eqqortumik akilersorneqarsimanersut misissorneqassasoq suliakkiissutigaara. Inuugujoq Sisimiuni kunngit pingasut ulluanni mitaallaqqinnerpaasimasumik ilaatigut takusaqassalluta januaarip ulluisa arfernganni Qanorooq isiginnaarluarisi. Neqit pisiniarfinni pisiassat eqqussornerat ukiortaamit akitsuutaarukkaluartoq neqit ataasiakkaat soorlu puulukimernit sequtsikkat suli akitsuuteqarput. Tamanna Inatsisartuni ilaasortamit maluginiarneqareersorlu Pilersuisumit misissuillutik aallartipput. Neqit makku nunanit allaneersut eqqussornerinut akitsuutaat ukiortaamit atorunnaarsinneqarmata Pilersuisup niuertarfiini neqit ilaasa akitsuutai suli peerneqarsimanngitsut Inatsisartunut ilaasortamit Jens Napaattuumit maluginiarneqarpoq. Uggornarpoq inuiaqatigiit pigisaat KNI Pilersuisoq tamakkiisumik qulakkeerinnilluni aaqqiissuteqarsimanngimmat Napaattooq oqarpoq. Neqimmi tikisitat akii tamarmik ukiortaap kingorna nutarterneqarsimasussaapput. Ilaasali nutarterneqarsimanngitsut Pilersuisumit paasineqartoq maannalu misissorneqartoq pisiortornermi pisortap oqaatigaa. Sulisutsinnut akit tamarmik eqqortumik akilersorneqarsimanersut misissorneqassasoq suliakkiissutigaara. Neqinit nioqqutissiat 400-jut akikinnerulersimapput, ataasiakkaalli soorlu puulukimernit aserortikkat suli nalunaarsorneqarsimanngillat, akit sinneri ullumikkut aaqqissorneqassapput. Pilersuisumi pisisartut ukiortaareeraluartoq neqimik suli akitsuuserneqarsimasumik pisisimasut pisisimanermut uppernarsaateqarunik aningaasanik utertitsivigineqarsinnaasut Pilersuisumi pisiortornermi pisortap ilanngullugu oqaatigaa. Sisoraaserluni ooqattaasarluni unammisartoq nunatsinneersoq Ukaleq Slettemark Sloveniami World Cupeqataasoq aatsaat taama angusarissaartigisoq pillugu maanna nutaarsiassiissaagut. Ukaleq Slettemark Sloveniami World Cupimi 7,5 kilometerinut oqilaniuttuni 95-ini normu 57-itut inissippoq. Nunatsinni biathlonimik, tassa sisoraaserluni ooqattaasarnermi unammisartut kattuffiat taama nalunaarpoq. Sisoraaserlunilu ooqattaasartartuni sukkanerpaanut ilaalerportaaq. Pallorluni 26 sekundit ingerlanerinnaani eqqugassat tamakkeramigit nikorfallunilu eqqugassat 21 sekundini tamakkerlugit. Ukaleq Slettemark 7,5 kilometerinut unamminermi sukkanerpaamit Denise Hermannimit 2,39 minutsinik arriinnerulaarpoq. Taamaalillunilu sisoraaserluni ooqattaasartarnerup sisoraarnertaani oqilanerulernissani sulissutigissagaa nunatsinni biathlonimik unammisartut kattuffiat nalunaarpoq. Ukaleq Slettemark Sloveniami nunarsuarmi pissartanngorniuteqataasoq aqagu unammisut tulleriiaarlutik malisugaannarlutik aallareerneranni aamma ilaassaaq. Coronavirusimut akiuussusertikkusukkuit tamanna suli periarfissaavoq. Peqqinnissaqarfiup coronavirusimut akiuussusersuinerit immikkuullarissumik pisariaqartitsinnitsunut januaarip qeqqaniit unitsissavaat. Taama nunatsinni nakorsaaneqarfik tusagassiuutinut nalunaaruteqarpoq. Coronavirusi nualluutitut nalinginnaasutut isigineqalissasoq oqartussanit qaammat kingulleq aalajangiunneqarpoq. Taamaalilluni nunatsinni killilersuutit tamarmik atorunnaarsinneqarput. Taama danskit peqqissutsimut ministereqarfia coronavirusi nualluummut naleqqiussilluni nalunaaruteqareersorlu nunatsinni peqqinnissaqarfik paasissutissiivoq. Akiuussusersuinerillu maanna unitsinneqassapput. Akiuussusertinnissamut neqeroortarunnaariartuaassaagut akiuussutissanillu pisiniartarunnaassalluta nunatta nakorsaanera Henrik L. Hansen oqarpoq. Nu er vi i en situation, hvor tingene er mere normale. Pissutsit maanna nalinginnaanerulernikuupput, taamaammat nalinginnaanerusumik maanna ingerlatsilissaagut, akiuussusertinnissarli nuna tamakkerlugu januaarip aallartisimatsiarnerani suli periarfissaassaaq. Og derfor overgår vi til en mere normal drift, så at sige. Nunanit allanit nutaarsiassaq maanna sammissavarput, paavi soraarnerup Vatikanimi ilisaanera takusaqarfigissagatsigu. Ilagiit katuullit qullersarisimasaat soraarneq, tassa pave emeritus Benedikt XVI-iat sisamanngormat ilisaammat maanna paaviusoq pave Frans ilisisuuvoq. Paaviusimasormi Benediktit XVI-iat 95-inik ukioqarluni decembarip ulluisa 31-anni toquvoq. Vatikanimi ilisinermi naalagaaffit assigiinngitsut qullersaat najuupput aamma kunngikkormiut. Nunani tamalaaneersut ilagiinni sulisut soorlu palasit 3700 najuullutik. Paavi soraarneq Benedikt ukiut arfineq-pingasut paavitut atorfeqareerluni februaarip qaammataani 2013-imi peqqippallaarunnaarnini pissutigalugu paavitut tunuarpoq. Tamannalu immikkut illuinnartuuvoq. Tassami paaviusartut toqussit tikillugit paaviusaraluaramik. Ilisineq naammassimmat illerfik Vatikanimi oqaluffiup Peterskirkenip naqqata ataani ilineqarpoq. Paavit siulii 90-init amerlanerusut Peterskirkip naqqata ataani aamma iliveqarput. Ullumikkut ulloq tassaavoq kunngit pingasut ulluat. Nunatsinni ileqquusut ilagaat kunngit pingasut ulluanni mitaartarneq. Mitaarluni inunnik ersisaarilluassagaanni qanoq piareersartoqartarpa? Mitaartartoq, mitaallaqqinneqqusaannermilu ajugaasartoq, mitaarnissaminut piareersartoq alakkarparput. Ilanngutassiaq ingammik meeqqanut quilertanarsinnaavoq. Mitaassutissakka piareersarikka. Ullumikkut ulloq tassaavoq kunngit pingasut ulluat. Ileqqorlu malillugu mitaarfiuvoq. Mitaallaqqinneqqusaattuni ajugaasarsimasoq aammaarluni mitaassamaarluni piareersarpoq. Siullermik atoruminarsinnaasut taava angallatigiuminartut piareersartarpakka. Siullermik misilittagaqarnikuugakku katagartartut mitaassutsit ilaat malersuiniarluni ajorami taamatut. Taamaammat ataasiakkalaaginnarnik mitaassutinik mitaartarpunga katagannginnerussammat. Mitaassutissani sapinngisamik ersinartinniarpai. Sapinngisamik ersinarniarsarisarput imaat. Ersinanngikkunik iluatsissimanaviannginnami mitaarneq eqqarsartarama qanoq ilillugu torrallaasinnaavunga ukioq manna. Ukioq mannalu tuttup isigai atorlugit torrallaaniarluni piareersarpoq. Tuttup isigai. Qangali takorloortarlugu iluatsikkusuillugu kiisami una sakkussanikkama misiliilersunga. Tassa isikkatut pisuussutissatut takorloorpara. Niut. Nalinginnaasut niut atorlugit kummit, skuut, kamiit, naamik. Amiilaarnarniaruni aajuku. Amiilaarnarniaruni aajuku niuliссai, niui. Taakku kisimik tuttariarunik. Takunnittut nammineq aliangerumaarpaa qanoq ersinartiginersoq. Tuttup niuanik isigalissuarmik naammattuugunik aqqusinermik. Iluatsissaqqaarput, iluatsissaqqaarput. Ajapiaqassaanga umimmaat nassuani. Orpikkamillu. Kalaallit orpigaa qalipaajagaq. Nalunngilara quilertanarsinnaassasoq taamatut malersortilluni. Mitaartumiit malersortilluni quilertanarnersarigunarpaat, unalu Ajaappiaq malersuinermi atorluarniarpaa. Qimaasut tigusinnaaniassavakka angumerisinnaallugit. Eqqarsarpunga tassa Ajaappiaq marlulluunniit atussallugit. Tassa unnugu piariipajaalerpunga. Sisimiuni unnummut mitaarluarnissaannik maanngaanniit kissaappagut. Mitaartut kinaassusaat ileqqutoqqat malillugit isertuunneqartarmata ilanngutassiami apersorneqartup kinaanera oqaatiginngilarput. Apersorneqartulli kinaassusaa aaqqissuisoqarfimmiit ilisimavarput. Mitaartussallu allat mitaarluarnissaanik aamma kissaappagut. Tamakkuupput ullumikkut TV-kkut nutaarsiassiissutigerusutagut, qujanaq isiginnaarassi, unnussiorluarisitoq.